Manipud iti MPBC Drama Production Center ken daytoy nga istasyon. Maisagot kada kayo tinaduma-duma nga istorya, anaadaw manipod kadagiti bersikulo a mabasa iti nasantuan a libro. Ngarod, tunggal madanon ti kastoy nga oras, kadwaan da kami babaan ti panagdengegyo kadagiti radyoyo. Kat imdengan nyo ti tunggal pasat dagiti patangatang mi nga istorya kada kayo. Tababaan dagitoy apakasaritaan, makaagsaw kayo iti nainbag nga adal ken sorsoro. Pauluan tayo daytoy a programa iti Dalan kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Inta iba sa Levitico Kapitulo 27, versikulo 30. Kukwa ti apo ti amin nga apagkapullo ang maapit iti daga. Trigo man wano prutas. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan ang maitampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Sige, rumuar kan bakit? Tasakon ti mangalay ti basket. Sige lakay. Umuna ako iti farmhouse. Talaga gayam anatang kananan dagiti bunga dagiti mais na alakay. Wen, Violi. Iso ang mabalina na maapit dagiti bunga dahin ton bigat. Imunan ni Violi iti farmhouse. Bagkatakbat ti basket a naglaon ka dagiti balon mi. Masapol nga agsagana kami ita. Para iti panagapit mi kadagiti mais inton bigat. Mangrugi kayo kaditan nga puros kadagiti bunga ti mais yo, pare nataw. Saan pa nga ita, pare Fred? Inton bigat ti panagapit mi. Apay ka di? Nakita kami na limabas ti pick up truck yo itay di kalsada. Iso sinurot kayo dito pare nataw. Apay ka di? Kaya't ko kumamakita ng daan. Doa kami ti asawa. Tapno, umay kami tumulong kada kayong agpuros kadagiti bunga ti mula yo a mais. Mabalin paray. Ha? Mabalin mat, pare Fred. Apay kid dinasaan. Nang runa ta medyo nalawang mat basit tinamulaan mi kadagiti mais. Talaga matanalawa ti minulaan nyo kadagiti mais yo, paray. Saan nyo akabaalan na purosin ti bunga da, no dakda kayo laan? Mala. Umay kayon tungarod nga agasawa inton bigat, pare Fred. Agyaman na, pare nataw. Alas 3, pare Fred. Umay kayon tagmerienda tayon. Ay, wan pare. Ay, kamodyanan na. Nalpasan ti panagpuros tayo kadagiti bunga ti mula yo a mais. Wan nga rod, pare. Kaya tagyaman kami kada kayong agasawa, ha? Timay kayo timulong kada kami. Wala nyaman na pare. Sige. Agmerienda kayo. Ato ititangdan nyo ang nagmalam. Uy, hagyaman na ka. Ken, mga lakamatan iti bunga ti mais. Naimbagla pang ramanan nyo mat nga agasawa. Kapuros da kita. Ay, agyaman na paray. Ay, sigurado. Naimas da gitoy. Wan pare. Sangapulo amin da kita, ha? Kato'y may kasangapulo. Natangkanan. Ha? Anya nga iti aramidak iti may kasangapula bunga ti mais, pare. Idulin mo, pare. Ha? Tainton pa nagmumula iti mais. Isunto ti imulang. Lakay, inlutong mat amin ng dagiti sangapulo a bunga ti mais nga intedkan ka ni kumparim anato. Kunak man no idulin ta. Hindi pa ikat makurangan no idulin mo dyan mais, ha? Anya? Inlutok amin na, tapno patas ti bingay. Limakan ka, limakan niya. Nagimas tupay ti mga niti bunga ti mais. Nang runa no kapuros. Kat pangalaam to ngay iti bin Patpatsym mga minti bagbagan ni pare nato. Fred, Kano nagado ang mabalin na paggatangan iti bin iti mais. No kayat mo, oray sinako. sa bagay, angem na idumduma ti kulor ti mais ni kumparim anato. Nangisit ti bukal na, kandadakkel ti bunga na. Danagmun aya. Siyak ka diti maka mo. Agmulak tumat itikas itiin mula ni pare nato. Makaamu ka. Nagrigat ka kasarsarita.
Kaap-apit yu lang kadagiti mulayo ang mais. Busy man nun ti asawam itang agarado. Anya nga iti sumaruno nga imulayo, Violi. Mani ko manang nida. Ay, may mayat manan ano kasta? Agapit kayon tumanan iti ado abagas ti mani. Barang no makatsamba kami manang. Sigurado day ta. Ngamin, kaimaan nyo ti agmula-mula iti kumpormi. Iso nagagutak mo't at tumultulong kaninato nga asawak manang ta. Maayatanak kadagiti nagado a klase ti biningay mulmula na. Kasano, kat mahilig mo ti asawam amang idulin iti anyaman abin ang mabalin nyo nga imula. Pudno day ta manang nida. Iso maayatanak amang tultulong kin nila kay ko. Ngamin, nagado ti mula na. No kasta, mani ti imula da pare nataw? Kasta nga rod ti ko na kanyak ni Violi nga asawa na, Fred. Meta, adun to man ti maapit da amanay. Agam na sayat, Mike. Tapno adan to manen pagdawatan iti manay. Agmula kayumot ngamin tapno saan laaday ta agdaw dawat ter aramidam. Anya ko mga ti dakas na, Mike. Awan nga rutin mulak. Ay na, sika talaga, Fred. Kita naggagat padam a tao, aglingling at nga agtrabaho tapno agmula iti apitan da. Ngam sika, adda ka dita pa-relax-relax laeng. Nagmula-mula dita. Iso nga rod nga adda nagagat nga agmula. Kaya addamat saan nga agmula. Tanariga tayo, nagpapada tayo kit di aminin nga agmula. Awanin Panawan ka man laengan. Adda pa'y papanak. Makumikom dagiti kalugaran ta nga agdaldalos kadagiti pagmulaan da, lakay. Anya nga tano kas tamat aramiden ta. Agmulatan tumat iti uray anya. Ay, bayam kadilang dagiti kalugaran. Uray santan nga agmula. Makaramantan tumutla ti imula da anateng. Wano anya man di ta mabalinta dawatan. Anya? Imposible mat ano di datay kan? Ay na, di ka kadimabain akanayon latan adumaw dawat kadakwada. Aha, anyat serbida ka aroba, wano kalugaran, no di da mangtay. Imot dakit di, ano kasta? Ay nalakay. Kaya't mo asawan. Imay talaang dito'y amakipagnaed nga agururay laeng iti maapit dagiti agmulmula. No kaya't mo, di sikat agmula. Ay no siyak, sana yun. Damat tao dito yung farmhouse. Ni Fred. Dumsagak. Ay, nasaya tadakan, pare na to. Anya ter aramidam dito ay Fred. Imayak lang nakilinong dito yung farmhouse yaw. Kasla kaano lang dahi di pa nagmulayo iti manay. Ita? Dandanigaya man maapek. Ay sus, sigurado. Ado ti bagas da kita pare. Parang pare Fred. Ay, pare. Kaano gayam ti panagapit yaw? Umay kaminto man, mate. Siguro, into no may alawas. Ay. Tapno, matangkanan iti husto. Nakilugan na kampay itay iti pick up ni pare nataw. Kunwari agawid akmatan. Di na amo ang nagsubliak matlang dito nagmulahan na iti manay. Mangparo ta kadag iti manay tayo sakok. Yawid to. Uray, tasan nga mo ni pare nato ang nagsubliak. Rugyak tagparot. Oh, pare Fred. Kunak man nung nagawid kan. Adda ka manin dito eh. Kwa pare. Ay. Adda ka din nalipatam, pare Fred. Ay, wan. Adda nga rod nalipatak itay. Iso ang nagsubliak manin dito eh. Naibatik matintilater ka. Daytay man ay. Ay, sos. Uray sak nga rod. Nalipatak matan nga inrikap ti tawa ti farmhouse mi. Iso nagnagnakan nagsubli. Tamas sa dutak nga U-turn. Sayang. Kunak na makatakawak iti manay. Ay na, kamaudyanan na. Nakali tayo matla ang amin ng dagiti bagas ti mulayo ama ni Violi. Wan nga rod manang. Naimbag atay may ka. Isupay tinaitulong mo.
Narabyan kami kumankat. Awan kas iti agtitinulong tayo Violi. Kan may sa agyaman akmet, tada nakitang danak ita. Nala, ipisuktan iti sa ako iti bagas ti mani. Ikarganton ni nato iti pick-up truck. Tagawid tayon manang. Yuli, saan nyo pa yung isa ako dagiti mani? Uray, tanasapa pa'y mat. Apay ngay nato. Mangpili kayo man kadagiti napipintas. Tailasin tayo. Idulin tayo abin Ay kauna. O sige manang nida. Pilyan ta dagiti napipintas. Nagistay nalipatan pa yan ti mangidulin iti Violi. Nato lakay. Sa nga pulo amin asako tinaapit ta mani. Sa bali pa'y tinaited ta ni manang nida kastangdan na. Nasayahat met. Tapno ado ti ilako ta iji palengke. Ipantay ti palengke dagiti siya masako. Ti may kasangapulo, ibatitan dito yung farmhouse. O sige, rugyan ta nga ruden tagibunag lakay. Oy, pare! Ah? Nagadumag ang tinaapit yung amanay. Mabalinti dumawat. Sikamat gayam, pare Fred. Kunak no asino itayan. Siya ang road. Namo ka nagkali kayaw, kadagiti manian mulayaw. Isungay maya ko na, dumawatak. Kaya kumitag iti manay. Ay kat no iti dawatam, ikan ka, Fred. Ikan ka pa yan iti pangramanan yung agasawa. Ay, mayat Agyaman nak pare. Ay, talaga imbag ka karuba. Talo asalop aman iti ited ko ken ka, pare Fred. Ti may katlo asalop, idulin mo to, tapno adda Umanay mat siguro dagitan, pare Fred. Ay, wag umanayan pare. Agyaman nak Amangan no mabisin ka, adda pa'y mat nabati abalon mi ditoy. Ay, kat mayat Ay, mutoy mga rod pare, takanak. Talaga na imas day ta. Para manak man. Naimas Ay, pare. Mabalin ka di amang ted kayo kanyak iti biniyaw. Tayo kastoy mo la klase. Ha? Naimas. Ay, ado ti irik abin imi dito farmhouse. No, sige, mangan ka pa'y. Ikan kanto iti iti dikat kan irik mi. Kasano ka ado ti alamay May salata pare. Kaya't kumitag mula iti kastoy kahit. Naimas. Masayat no kasta. Di kagdanag. Jak pabayadan ken katibin nga ited ko. Nga maiwanam paduam. Tano bilang saktumat ti mawanan iti dumawat aktumat ken ka. Ay, uwan pare. Areglado. Ay na, dimawat ka lang aruden iti mani. Dimawat kapay iti may salata nga irikda. Di ka lang mabain. Dagita dinawat ko bakit? Nga imulan to. Maimulan to iti buksit. Na? Iso ti amok. Ay na Fred, amukan. Ay, tangiwat mo man bakit? Tila sasawam. No kumangamin mangidulin ka iti maibin Tadila day tagdaw-dawat ter aramidam. Jat nga rod ugali ti agiduldulin iti Adula amin day ta. Wala no agmula ka. Kat inton maapit. Kanumot amin. Di ka mangidulin iti maibin Sa nabali ata, dumot ti pagdawatan dita. Kasano ngay no awan. Di awanan ti pangalaan ta iti imula ta. Aldaw ti Domingo ita, bakit? Alam to ti apagkapuloy tinaglakwan ta kadagiti naapit ta amula ta, Kaited ta nga offering iji simbaan. Di kagdanag lakay. Indulin kunti para iti dayta. Ala, nasayat nga rin no kasta. Tapno makatulong tamat iji simbaan. Aldaw ti Domingo ita. Sigurado anapan nakimisa. Dapare na to. Nawaya kita nga agtakaw dito farmhouse da. Dadaulak ti tawa. Kat iso ti pagnak asumrak iti farmhouse. Maday ta. Nalukat ako ti tawa. Oh, makita kong lagi tinakasako nga Eric. Ganda do maabin ida. Ay, agawa ko mangala. Kat ilamang ko iti kasamakan. Sublyak to, inton mawaya anak.
Salbag da dyan, wang. Nakabulos kit din. Naimbag ko man saan pa anak adayo. Mapanak di da farm da uncle na to. Ang mga ano di tamot ti tinurong ti salbag, ano. Ne. Apay, ad agiruruwar iti Eric di tatawa. Apay, adi ti pangipagpagnaan ni uncle na to kadag iti Eric. Agor ka. Saan mo't ang uncle na to dayta? Nimot mang Fred. Ay, dakas dayto yun ah. Tinasayat. Sa pulik na uncle na to. Ibagak dayto ang nakitak. Unay kamatan, Fred. Inikan ka lang arunan iti libre abin eh. Ngam agtakaw ka pa'y laang mat. Pakawanan na ko ma, pare na to. Nang ipanam ka dagiti inted ko kan ka iti. Taapay amasapol nga agtakaw ka pa'y laang. Kwa pare, kinanmin na, awanan. Ay, apo. Makapasuron mat ti kasta nga ramid mo, Fred. Sursurwan mat ngamin ti mangidulin iti bini ah. Tapno at damat imulam no panagmumula. Amok day ta pare. Iraman ko mutin na kanan. Ure amok abin ko ma. Isa, pakawanin na ko ma pare. Agmula kamot ngamin tapno at damat apitam. Tapno saan kan nga agtakaw. Uwan pare. Namiris ko tibidot ko. Pare, pakawanan na ko ma. Ikarik, sorsorwag itanti agmula kan mangidulin iti binay. Sige. Pakawanan ka ita. Ngam saan mo nga ulitan ti inaramid mo. Manggad ka iti nasaya at awagas. Agagat ka tapno saan ka nga agbisin. Kan laglagipan mat ti para iti apo. Ipaay ti para kan kuana. Kat agsoblintomat anasadsad. Papagayam ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Jonaline Menzi Carino. Iti direksyon Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panagtarabay na inbag nga oras kada kayo amin.